Waduh. Déwa, déwa. Kéwala santai. Yén apa masalah ané pules dadi bangun, ané cenik dadi gedé, apa biasa apa magaé. Ada cenik dadi gedé, wénten? Ada. Yén né gedé dadi cenik? Ada. Ada, wis. Ada carané gedé pang dadi cenik. Kok né gedé pang dadi cenik, né carané, Pak? Mamah Sunlight. Mamah Sunlight. Bedik nasi liuné meju. Mungkin bedik ngajak nasi liuné meju, Sunlight, bro. Sunlight kan pembersih lemak. Hah? Itu lemak jenis. Tapi kan seksi. Gampang, gampang. Mangga, mangga sekar kan? Untuk aja. Ngarah sesari. Do, nak uang sesari transfer. Wah, zaman now. Zaman now. Yé. Ngiring, ngiring. Penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Jangan begadang. Sakti nih kok mumpung dengan beliau nih, oh. Konen pengen putus ribut. Balian. Eh, balian. Bapak semua orang sakit itu. Né sing yo sakit, sing yo ané lanang. Nak sareng kalih kena sakit. Lanang kelawan istri, ané istri pada susah, makané ratu kan jaku bangun. Bener bangun istri, balian sakti. Sakti sekar, sakti. Percaya, Kak. Ya, kalau sané mangkin, yén titiang namain Ida. Ida Yari. Waduh, curiga lah. Nah, patut diwangiang, titiang sané nganggo. Oh, yén nélem dulu lah tadi. Kan saya mungkin lah. Cil, Cil barang nih, maksudnya. Tuaning sungkan Ratu rahat pisan niki, ledang penunggu-nunggu di luar. Iya, bisa tadi di UGD ya. Niki nak sungkan. Nggih. Penunggu orang tunggu di luar, nanti jangan-jangan dapat 5 juta. Bapak ini halo. 5 juta. Dari yang takon, kéngkén jauh dari kan jauh pada. Cuma teh, kamu teh jelas kan, gaji sih, nih. Nggih. Wah, itu. Jangan 5 juta. Oh, nggih, nggih, nggih. Jangan, jangan. Nah, terus. Oh, di Jawa Ratu. Oke, jadi jero balian. Iya, ning sekadi rumah sakit jiwa. Nah, iki sakit tuh, waduh, satu minggat mangkin. Dong, si kéto. Iya, ngamen, oh, yang pak, yang sira, ngamen Ratu. Tegur lah, dong. Iya, makin aku Ratu, makin bos. Oh, dah, yang penting sekarang. Nah, sing kan calon aku dong, sing itu. Kéto, Paman. Pun beres. Berangkat, Paman. Nggih. Wah, mana brengsek. Eh, udah brengsek, Ipal. Balian gadong sama iki camaye. Eh, cai Ratu ning madaum. Aduh, sangkaning gorak cainé sané sing bener. Ané jani patut cai nampi. Paman, bang ini. Kalau ngaturang perjalanan jani, kita wali ke jagat Kuripan. Jadi, Eh, barang brengsek, Bang. Inggih. Ida sareng sami. Kirang langkung.